ចាសសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាមិត្តយុវវ័យដែលនិយមតាមដានសង្គម Facebook ទាំងអស់គ្នានេះខ្ញុំចារ្យាមានទូរទស្សន៍ផ្នែកសេវាកម្មបម្រើអតិថិជនដែលតំណាងឲ្យក្រុមហ៊ុន VX ដែលជាក្រុមហ៊ុនផលិតមុខធៀបនិងផលិតវិខិតអញ្ជើញស្អាតជាងគេនិងធំជាងគេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចាសក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរនេះខ្ញុំនឹងសូមធ្វើការណែនាំឲ្យបងប្អូនក៏ដូចជាបងបងមិត្តរបស់ខ្ញុំបានស្គាល់កាន់តែច្បាស់ពីក្រុមហ៊ុន VX របស់យើងខ្ញុំផងដែរចា៎អញ្ចឹងជាដំបូងនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការណែនាំឲ្យបងប្អូនក៏ដូចជាបងបងមិត្តរបស់ខ្ញុំទាំងអស់បានស្គាល់កាន់តែច្បាស់ពីក្រុមហ៊ុនពីទីតាំងក្រុមហ៊ុន VX របស់យើងខ្ញុំផងដែរចា៎អញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន VX របស់យើងខ្ញុំមានទីតាំងស្ថិតនៅផ្លូវជាតិលេខ 9A ផ្លូវអកញាគ្រឿងប៉ៅផ្លូវ158ខណ្ឌបឹងរាំងសង្កាត់ដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញចា៎ហើយបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងបានតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ088ចា៎ចា៎អរគុណបងចា៎បងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងតាមលេខទូរស័ព្ទដែលនាងខ្ញុំបានដាក់ជា topic នៅក្នុងការ live របស់នាងខ្ញុំនឹងចា៎ចា៎ហើយសូមបញ្ជាក់ផងដែរសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់នៅតាមបណ្ដាខេត្តគាត់អាចទំនាក់ទំនងទៅខាងសាខារបស់ VA ឬខ្ញុំដោយសារខាងក្រុមហ៊ុន VA របស់យើងខ្ញុំបានមានសាខាជាច្រើននៅតាម24ខេត្តក្រុងតែម្ដងអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូននៅតាមបណ្ដាខេត្តគាត់ចង់បានបានភាពថ្មីពីខាង VA អញ្ចឹងបងប្អូនគ្រាន់តែចូល write comment នៅក្នុងការ live របស់នាងខ្ញុំទៅដាក់ឈ្មោះរងពុំលេខទូរស័ព្ទនិងទីតាំងរងពុំរបស់បងប្អូនអញ្ចឹងខាង VA របស់យើងខ្ញុំនឹងតាក់ទងទៅខាងបងប្អូនហើយអញ្ចឹងងាយស្រួលសម្រាប់បងប្អូនបងម្នាក់របស់គុំដែលគាត់នៅតាមបណ្ដាខេត្តណាបណ្ដាគាចាអរគុណបងចា៎អញ្ចឹងនាងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាក្រុមហ៊ុន VA គឺជាក្រុមហ៊ុនដែលបម្រើនៅសេវាកម្មបោះពុំធៀបការសម្បត្តិបនខូកកំណើតពិធីឡើងផ្ទះមានធ្វើជា name card មានធ្វើជាបោះទស្សនាវដ្តីបោះពុំជាសិភៅហើយនឹងធ្វើជាខិតដែលបានផ្សព្វផ្សាយផ្សេងៗទៀតអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនគាត់មានតម្រូវការខាងវិស័យបោះពុំហ្នឹងបងប្អូនអាចទៅអ្នកតំណងមកកាន់ក្រុមហ៊ុន VA របស់យើងខ្ញុំបានចា៎ហើយអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់នៅតាមបណ្ដាខេត្តឬក៏គាត់នៅរាជធានីភ្នំពេញគាត់អាចដែលគាត់ចង់បានប៉ាន់ធៀបថ្មីអញ្ចឹងគាត់អាចចូល comment នៅក្នុងការ live របស់នាងខ្ញុំទៅដោយគ្រាន់តែទៅសរសេរឈ្មោះរងពុំលេខទូរស័ព្ទនិងទីតាំងរបស់បងប្អូនទៅគឺជាការស្រេចចិត្តឲ្យខាងបុគ្គលិកយើងខ្ញុំនឹងតាក់ទងទៅខាងបងហីចាអញ្ចឹងកុំអោយខាតពេលយូរនាងខ្ញុំនឹងធ្វើការជម្រាបជូនឲ្យបងប្អូនក៏ដូចជាបងបងទាំងអស់បានឃើញនៅមុខធៀបថ្មីដែលខាងក្រុមហ៊ុនរបស់យើងនឹងចេញលក់នៅសម្រាប់រដូវកាលថ្មីហ្នឹងចាអញ្ចឹងតើបងប្អូនមានដៃគូហើយឬនៅបើសិនជាបងប្អូនមានអញ្ចឹងតើបងប្អូនមានគម្រោងរៀបការហើយឬនៅបើសិនជាមានអាចជឿនៅធៀបថ្មីថ្មីស្អាតស្អាតពីខាងរូបពុំរបស់ VA យើងខ្ញុំបានណាហើយសម្រាប់ដែលអត់គូបងប្អូនអាចឲ្យខាង VA ខាងខ្ញុំរកគូជូនបានហ្នឹងគឺសេវាកម្មហ្វ្រីជូនតែម្ដងសម្រាប់អតិថិជន VIP ហ្នឹងហើយបងគីមហួរហ្នឹងហើយបងអាច comment អញ្ចឹងមកចាំញញខ្ញុំតាក់ទងទៅវិញលោកគ្រូសាយយក20ឈុតហ្នឹងហើយអត់អីទេលោកគ្រូអាចយក20ឈុតបានញញខ្ញុំរៀបជូនរៀបចំទុកជូនចាអញ្ចឹងជាញញខ្ញុំនឹងធ្វើការជម្រាបជូនតែម្ដងចាសម្រាប់ម៉ូតធៀបប្រភេទកតុងចាប្រភេទម៉ូតឆ្នៃសម្រាប់បងប្អូនក៏ដូចជាមិត្តយុវ័យឬក៏ពុកម៉ែបងប្អូនដែលគាត់ពេញនិយមចូលចិត្តប្រភេទម៉ូតធៀបកតុងអញ្ចឹងយើងនឹងមានម៉ូតចំនួន6ម៉ូតដែលសម្រាប់ធ្វើការជម្រាបជូននៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរចាជាដំបូងនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូននៅម៉ូតធៀបប្រភេទនេះទៀត6ឈុត
năng ngày bông phổi đại quát trong ban mô thiết tham ơi năng xong bông phổi khoản đã comment nơi lấy tuổi sắp nâng ti tăng bỏ bông phổi nó chạm khang công cao như nhôm tẹt tông tơ gầy vậy tới dân nâng thua ca chạy chun một hai buôn khai công tam đòn hay xem mẹ bông phổi đại quát nơi tam mình đã khai đó quát ai dọc khang phan thiết tham ơi năng nơi tam xa khai đã bảo bị ấy mà nè đòi khoản đã cho comment chỉ cho mua rong phom lấy tuổi sắp nâng ti tăng màu vẫn đang cứ ok xem mẹ bông phôi đại quạt tam mình đặt hay hay xem mẹ bông phôi dân môi chân nụ đại quạt nơi tam đây cái này phong bình chẳng quạt ai cái này tận đầu một căn lấy tuổi sáp bỏ khang cầm hôn vị ấy đưa cổ quạt ai nội dục ban thiệp thay mây nâng nơi cầm hôn dân to tam mình đòn trẻ chắc nên khi xong thôi ca bằng hai chun tam mình đón xem lập thép thiệp cả tấn xem mẹ bông phôi đại quạt miền địa bảo ti bị tía quạt ai chiêu từ một thiệp tập hẹn nhịp bán thì miền buồn quá ta miên bỏ mía bỏ chốt bỏ cỏ hóm hay năng bỏ tặc bịch chắc mà xanh chỉ bong pha ôn đại quát miên cầm rồ nụ rượt ca rồi có bong bong mất ở nẹ rong phô môi chân nguồn đại quát chạp vào rõm bong ai ở chiêu nơi khang ở rong chiêu nơi bập hết thiệt năng bán đại chiêu bập hết sạch cặp tóng của hiện một chân này chai ạ con bóng chai chai phim thính ạ con chắc nên trong lòng phơi ca bằng hang chung mình to chắc nên xem đẹp ở một thiệp tập hết cả song đá để ai châu luôn được không bị thi địa bà pi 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 mán chắc mong phong để quạt sơn lạnh tập hết nên quạt minh chọn chung rơi xem đẹp ca chơi rơi ở tập hết một cả song nằng chắc xem đẹp một tập hết nên cứ miên ở bay phong á chắc miên bỏ chốt bỏ cả hom nên bỏ mì chúng mà sinh dịch bông phổi chạm vào đóm, rồi có bông phổi miên cầm rộn rồi bắp bì bì hay bông phổi lại sẽ lạnh, tập hết thiệp cả tông, bông phổi lại chiêu nơi tập hết một thiệp nặng bền. Cha ở dân đường thuê ca chạy pan thiệp nơi thải sai bông, cho ngày nắng nhông còn đỡ. Ở thưa ca này nôn một thưa ca bằng hai chun ao bong ban score bị tập hết một thiết thay dùng khả năng chẳng á hay ca chạy ban thiết dùng đường chập đam thưa nơi thay ở một thay ban thay sai nâng tay mặt đòn chạy nâng cứ dùng chạy ở chạy đây khang cầm hôn bỏ ôn toa tay mặt đòn ta bảo sân chỉ bong nơi ta mặt đa khét bong ai ở từ dọc nơi khang xa kha bảo vị ấy bàn dân miền mà phải buôn khát trong tài mà đòn chắc bong khoản đã không mình chỉ lấy từ sạp nâng rôn chung mưu rôn phông ti tăng bảo bong máu cứ ok hay khang ở trong khang nghe bảo nhóm nâng tẹo tông chung bò ngay chè bóng ca chạy phân thiết nâng thua nơi nửa thay sai nâng cứ dân chạp đam chạy kì chắc bà sân chỉ bong chạp ở rõm được cậu bong trong ban bảo thêm một thiệp nâng bong ai rồi chỉ comment lấy tuổi sạp máu hai lần ti tăng bỏ bong ấy chẳng công càng như em chạy công tứ chẳng chắc nên chẳng xong thưa ca bằng hai mô thiệp bằng to tiết cứ xin đẹp ở mô thiệp tập hệ đi đá tập hệ sạch tập tông được nía chắc mô thiệp tập hệ đi bong phổ ôn ai ở pra ban trở về cam bị thì chắc bong phổ ôn ai đưa chỉ làm kẻ than rồi có bị thì bằng cọ côn cắt chân nổ đay khu cầm nát bong phổ ôn ai chơi nơi tập hệ mô thiệp nhịp màn để viên miên buồn phó xin đẹp ở bong phổ ôn chơi rồi xong bị chạy phong đai thả ca nai non nó cứ ở ca nai non được bông và niêm trong nó cứ bập hết ở một thiệp cửa tòng chắc xin mẹ bông con để quạt cho chất ở rồi có quạt sành một thiệp cửa tòng quạt ai chiêu nó bập hết nặng bàn viên miên tròn chấm rớt tròn qua chân bông con chạy danh chiêu vẫn to mà tiết cứ bập hết thiệp cửa tòng đích nía chạy ní dân một tập hết này có đôi khi này bông phô ôn ách thở ban tròn cam bị thị vì mình bây phô á dân mà bông phô ôn xin lãnh bông phô ôn ách xeo hụt nâng tục tới hay nơi ở ngày xa ai nâng dư nâng phô một thiệp tặng ơ nơi khôn ông phê bỏ dân bỏ vi ế tèm đồn dân mà xin chịu bông phô ôn chạp bảo rõm nơi tập hết một thiệp này chắc bông phô ôn ách cho tử mơ nơi khôn ông hụt thọt nơi không phải bởi nên trong tới hay xe nhau mất hay ở chui bẹt áo khang trong bên mắt nên trong những riêng trong chung này
hay nên trong xong mình chạy phong đai xem đẹp đầm lấy bông pha ôn ai inbox xua mà khang nên trong bàn chàng chân ở mô thiệp cửa tông trong cao ý tập hệ cửa tông sạch cửa tông trong cao ý miền buôn phòa chân nên trong xong mình chạy phong đai tha ở mô thiệp cửa tông trong ai phở mang trần cam bị thi ai đưa chìa bị thi một cỏ côn thuộc cửa nát lang xe bị thi cắt trường đồng đai bị thi chụp liêng giấc mong phó này quạt sản lãnh và phê thiệp của tống quạt ác chơi rơ nơ và phê thiệp năng bán trong miền buôn phó á sản lãnh mong phó chơi rơ chàng chăng chưa mình to mà tiết nên khi em thơ ca trầm điệp chun thơ ca đôi chỉ thơ ca này nôm ở sản lãnh mong phó này quạt bên này dồn nơi một thiệp sạch thò mặt đá chàng dương xem đẹp bông pha ôn để quạt sơn lạnh nơi một thiệp ca bằng phê thống dương dương miên chùm được chun bông pha ôn được ở khách niệm bán Jenny Jenny không xong chùm việc phong đai tha ở một thiệp bằng phê ní cứ sạch cứ ở một thiệp năng cứ dương ách phở ban trần cam bị thi đưa đến những trong ban chùm việc chẳng khai dương ách vừa chỉ bị thi lang te bị thi bằng cọ côn khu cầm nát chắc bông pha ôn ách ở chân rơ nơi ở bằng phê thiệp năng bàn hay là năng xem đẹp bông pha ôn để quạt sơn lạnh bằng phê thiệp thống á chúng còn ai chưa nâng ở bậc hệ nâng bàn hay xem đẹp làm lái nâng quân được hiếp nên khi ông ở tình lý ở tam mặt đòn bao phôn ai mà mở to ăn được hang trong hôn được bao nhiêu trong tam mặt đòn chàng chắc nên trong lần xong thôi ca bằng hai chun nó mô thiệp bằng to tiết chàng chắc xem mẹp ở mô thiệp đi phong nái dân thở bán cục cằn thi đẹp hò chắc xem mẹp bông phá ôn đại quát sở lãnh nơ mô thiệp nắng bông phá ôn ai chơi rơ dơ tử thư vơ chỉ ở mô thiệp xem mẹp ở cằn thi đẹp hò bông phá ôn bè nế chàng nên trong xong tình yêu tầm lấy nâng côn đập hiệp xem mẹp tầm lấy bông phá ôn ai chạy đã không in bộc rồi bó phê bởi nhóm bán thiệp mùi tiết đại bông pha ôn quạt sơn lạnh nơi tình hôn thông là mổm mình thông bếc mình tui bếc chắc là nâng cục ách thở mang khổng cam bị thi này chắc mà bông pha ôn sơn lạnh thiệp khăn ăn cả ná bông pha ôn ách chơi rơ nơi bở bà phê thiệp nịp bàn đại viên mình buôn pha á chắc là đuôi nhiên trong mang thơ cảm hai chún năng tập thể thiệp mùi tiết nít đại nên thêm một phơi cam bằng hai chun nít anh đang xem đẹp bông pha ôn để quạt cho chất bên dùng tập thể tiệp hiện tôi là mồm chắc quạt ai chơi nơi tập thể màu thiệp năng bền vì miền thiệp sạch sẽ mềm tèn vì miền buồn pha á sẽ nhưng anh thở mang khẩu cam thì xem đẹp tập thể thiệp nắng sẽ hai mùi nít tiết cứ ở tập thể thiệp tối sẽ hiện tôi cũng thích anh nít chắc bông pha ôn để quạt trong ban nơi ở Việt Nam và phê hình thiệp tội là mồm đại quạt tam đại tam trận đại quạt sơn lá nhé chắc vì miên chọn chấm rơm miên khăn thông khăn là chôm khăn là tội là mồm khăn tui chắc bà xin chỉ mong phôn sơn lá một thiệp này chắc mong phôn ai chiêu được hàng ở cầm hôn bị ấy được có mong phôn ai mà mở to tai mặt đòn chàng đấy vì miên buôn phôn bị khné anh đang thở ban khổ cam bị thí nhưng ai thở được không cam thi lang kẻ than khu cầm nát bồng cọ côn cắt chân nồng đay được có bị thi chụp liêng bị thi được có bị thi ép xèn xèn chắc bông phôn ai thở và phê thịt nâng bàn chắc nên khi ông xôm bởi chạy ác xe gạt than mà đông tiết ác xe gạt than trong hôn bị ếch chân nơi phơi lê bằng buồn é phơi ốc nhà cường cao phơi mà rồi hai sập nằm bấy sừng cạch mừng rén khăn đôn pin đi chân đi phong phình nơi khẳng trương tôn một clown thuê về chia lai vật cỏ rồi cậu bà sân chỉ bong trong mong hang không hôn bong ngặt sân scoa ti tang chim ate bong ai tên đầu mà tam lê tuổi sạp là nhôm ban đạn nơi cơn nơi khăn một đằng máu
chẳng chắc nên khiêm mình phơ ca bằng hai mình to tiết ông pi một thiệp xem rạp bông pha ôn đại quạt riệp miên cùng rồn riệp ảm pi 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 á chắc xem rạp một thiệp thăm mây ní cứ xem rạp cam thi riệp ảm pi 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 á chẳng ní chắc xem rạp phép bập phép thiệp miên đáy cứ viên hình thông chắc xem rạp đầm rời chất bông pha ôn cậu đôi chìa mật dụ bây được có cú xa mây phẹt dưới thăm mây đại quạt miên cùng rồn riệp cá đại quạt xe lạnh bập phép một thiệp thông chắc còn ai chiêu nở ở bập phép một thiệp nặng bén tại vì mình buôn trùng rỡ, buôn phô á tiết cây dương miên lư ở một thiệp tập hệ nhị ná đại quạt ở một thiệp năng cứ sầm rạp ở bị thi ạt tiệp ạt pi bị pia tam đón chẳng sầm rạp bông pha ôn đại quạt sầm lạnh tập hệ một thiệp một nắng quạt ai chiêu nơi một nắng mát đại dương miên bơi chùm rửa chun quạt cha xong tôi đại dương miên buôn chùm rửa chun quạt phẳng đài cha cứ dương miên quạt tập bơi quạt chuột quạt cả hom quạt mì chẳng dương miên chọn pha quạt cho nó chùm rửa một tên sầm rạp bảo y quạt chưa rửa chắc nên khi ông xong ca bằng hai chun bằng to tiết nâu một thiệp tập hệ đi đáy chè chắc một thiệp tập hệ năng cứ sầm rạp bị thi đi bạn bị việc đôi khné sầm rạp bông pha ôn để quạt sờ lạnh nâu một thiệp tập hệ năng cả đi sài tập hệ năng bông pha ôn ăn chơi rơi nâu một thiệp năng bán để dân miền buôn pha đôi khné sầm rạp bông pha ôn sầm rạp ao bông pha ôn chơi rơi thiệp bằng to tiết chè nên xem mẹ ở mô thiệp này đây xem mẹ bông pha ôn đã quạt ở miền cùng rồng đẹp ạp bì bìa rồi có mật đẹp bọc ở bông pha ôn bông mật đẹp ở bọc bóng quạt xe lạnh là mô thiệp nắng bông ạch ở cầm mỏng bán mô thiệp thơm ấy vì miền buôn pha quá anh đang xem rạp ở bì thi đẹp ạp bì bìa tay mặt đòn mình sẽ phong đa tha ở nơi sắp ở đa cao dân đồng miên ca lên kèm sơ bài chân nét khe chung mùi đồng vị ấy chẳng ọc khá ní bà sân chỉ bông phô ôn đại quát cổ bông tầm mơ ca lây được bao nhiêu chống quát miên là thả và giỏi chờ đại quát ban mờ tìm mũi cứ quát ban score bị một thiệp thamây đại dân ở sơ mẹp lụa nơi không ở nơi ca nâng hay mũi tiết quát ở ạch dột ở đâm chờ bị bập hết một thiệp nâng chẳng bông ạch ở từ sau xin lùa nơi sắp ở đa cao bàn đồng bay lên kèm sơ chân nét chung mùi vị ấy chà ở con bông khang ở rồng bông sẽ con vi ri chàng chân mô thiết và to tiết xe mẹp ở cam thi ạp bì bìa đứt khía nhân xe mẹp bông phô ôn rồi có cu xa mây đã có xe lạnh mô thiết và phết ní cư dân mình buôn phô ạ buôn chùm rơi xe mẹp ở bông sư rơi bán cư dân mình bỏ miếc bỏ chốt bỏ cả hóm nằm qua tạc bịch đi bập hết một thêm một tiết xem mẹp ở cam mới thi gặp bây giờ bây giờ được nghĩa chàng chắc bảo sân chỉ bông pha ôn sản một thiệp nắng bông ai chiêu nơi khang trong hôn rồi bao dương trong toa rồi có bông nơi ta mà đã khai chắc bông ai ở chiêu nơi khang xa kha ở depo rong pum depo vì anh rồi bao dương trong bán chàng chắc nên khi ông xong một chạm đông tiết xem mẹp bông pha ôn nơi ta mà đã khai đã có trong ban pan thiệp thơm mời thì khang vì anh bao dương trong nắng bông pha ôn khoản từ chỗ write chia comment lấy từ sáp chmô rong pom nằng ti tăng máu cứ ok này chân khang khang bao cổ lập dương khiêm nằng tẹt tông tự bo ngày nằng ngay bông chai pan thiệp tả bông khang bên này kia pin niệm cha dân chai pan thiệp nơi ngày sai nằng dương nằng chập đá mây bà sân chỉ bông trong bán bông ai ở từ xe chỉ lấy từ sáp nằng ti tăng máu khang công ca nghiêm nằng tẹt tông tự bo ngày
Chà, chắc nên khiêm xung hai nơi mô thiệp bằng to tiết. Chà, xin mẹ mô thiệp này đây cứ mô bảo viết cứ sâu xa ạc mình tên. Cứ vì mình buôn chùm tới xin mẹ bông phá ôn đấy. Chà, chắc nên khiêm xung phơi ca bằng hai nơi mô thiệp bằng to tiết. Một thiệt này mình hiện bây mình thông phê hay còn mình tui phê này. Chẳng xin mẹ bông phá ôn của đôi chị cô sang mây để mình cùng rộng được ca để con xin lành phép một thiệt chẳng. Bông phá ôn ách ở chiêu nơi của phép một thiệt này bán. Chẳng đại ca đây chỉ là một bộ viết cư sọc xa ăn mến tên bài chân chi hụt mềm bài. Chẳng vì mình buôn phá ôn xin mẹ bói bông chơi rơ hết. Bà xin chị bông xin lành phá ôn tặng mùi này chẳng mùi ách chơi rơ bàn. Hay xin mẹ bông phép nâng đầm lái khi dương thân địa chung tay mặt đòn. Chà, cho nên khi ông xong phơ ca bằng hai chun nơi ở một thiệp lang xe mẹp lang thẻ thán đá trên nơi dân nâng tranh lụa nơi không được đời ca thăm mây nâng chà ní chân bà xanh chỉ bông phá ôn được có mật rượu quấy được có bông bông môi chân nụ đã có tên tờ sang xong thẻ thán thăm mây chân á còn mình cùng đồng phơ ca mấy thí còn ai chiêu nơi bập hết một thiệp nịp bán chà, một thiệp thăm mây sẽ lãng tay mà đo một xa xa ăn bánh tên. Chắc mà xin chị bông chạp bà rõm bông ách ở kho tên nẹ tên đồ mà khang rung hôn vi ếch bảo nhóm bán. Chắc xin bà phê mô thiệt năng này cứ dân mình bây bó á. Bây bó ai bông trơ rừng chắc bông xin lãnh bông mới nè bông khoản tờ sao tục hái bông ách ở kho tệ tông mà khang vi ếch bảo nhóm bán. Chà ở nên không xong mình chạp hôm nay thay nơi sạp bà đạc ra dân nửng miên ca lên gần trôi sụp nùa. Chị nè cho mùi VA chẳng ọc khăn á. Chà chị mình to tiết nên khem xong bằng hai nơi mô thiệp ở xâm đạp bị thi khu cầm nát. Chẳng xin mẹ bông phá ôn để quát chật đăng ngay khu cầm nát chẳng. Quát ác ở với chị thiệp khu cầm nát đang bán. Đã một thiệp nâng xoa xa ác bản tên, đã dân miên đi sáng thôi chỉ nung khách nên lửa thiệp nâng tay mà đòn. Dân dân miên bay bó xâm lạp ôi bông trơ rớt, cứ miên bó tập bếch, bỏ miên nâng bó chụp. Dân bảo xin dịp bông xâm lạnh tên chất bó mùi nè, chắc bông ác trơ rớt bàn. Chàng chắc một thiệp nê đá xâm lạp châu rung bị thi ở khu cầm nái tay mà đòn. Dân bảo xin chỉ bong bong na đại kha tha spa mây bỏ qua được có phẹ dễ bỏ qua chất đăng ngay khu cà nà chẳng. Còn ăn surprise thôi chỉ thiệp ở khu cà nà tương oi tơ khang ở mình đồ chỉ tiên xin lành bỏ qua bàn. Chà con bóng. Chàng chăng bà xin chỉ bong pha ôn control nơi ca like video của đôi chỉ xin nhập bong pha ôn để quạt control nơi khang VX xong bong pha ôn ai ở cho like page được của ai share ở video nâng xem đẹp chia cầm lắng chất đo nẹ like. Nâng mời nâng hay bong vậy tới ngày nâng nhâm like thằng một thiếp like thằng đẹp lụa ai mơ tại mà đồn. Chàng chắc nên khiêm xong phơ ca bằng hai một thiếp bằng to tiết. Chàng xem đẹp ở một thiếp đi đấy. Bông pha ôn ách vô thua chỉ lịch khẩn chơi rồi có lịch khẩn xem xe để tam đầm rời ca là bông pha ôn bèn ấy. Thì bông dân miên buôn pha xem đẹp ai bông trơ rơ. Cứ một thiếp cho sát mến tèn. Cứ viết cho sát mến tèn bà sẽ dịp bông pha ôn xin lành ý chắc bông ách chiêu mặt hàng ở trong hôn bị ếch mến. Là dân miên buôn pha á. Chà, chắc nên khi em xong thua ca bằng hai chun nơi mô thiệp bằng to tiết. Chắc nên khi em xong bởi chạy phong đa tha xâm rạp rồi đời ca ní. Ở dương nên mô thiệp tên thăm mây rồi hô tự đo sai sắp phòng mũi một, sai sắp phòng bấy một. Chắc vì chọn mình tên xâm rạp thua ca ở xâm rạp áo bông phá ôn miên ca chơi rơ mô thiệp á. Chắc bông phá ôn đại quát ở miên cùng rốn phơ ca một thi. Chắc bông phá ôn ạc
mà mở nơi khang công hôn bảo nhóm toa tại mà đồ để xa dân miên tròn chùm rơ mình tên sẽ mẹp ở bông bông chơi rơ bông 2 đô la bông ai comment chỉ lấy tôi được sắp nâng ti tăng bảo bông mắc cứ ok bông khang công ca nghiêm nâng tẹt tông được bông này chẳng chẳng sẽ mẹp mô thiệp bảo phê để nhóm nâng thua ca này nôm ní cứ xem mẹ bông pha ô này quạt trong ban nơi mua thiệp lần này xong rúng cứ quạt ai siêu nơi tập hết mua thiệp nâng bán đây chỉ một thiệp thăm mây xem mẹ được đời ca thăm mây nâng phòng này trang mua thiệp ni phòng này cứ dân miền buôn pha quá xem mẹ bài quạt rơ chẳng chẳng nên khi ở sông bà chạy ti tăng khang krom hôn vị ê của nó tiết cha cư dân miền ở ti tăng nơi phơi chiết lê phẩm buồn á phơi ọc nhà trường cáo phơi mà rồi hà sập làm mấy sừng cạch bằng rén khăn đơn phinh đi thịnh thông phính khang chương tôn một lòng thưa vị chi lai vật cỏ chắc mà sân chỉ bông phaôn được cỏ bông bông môi chân núi để quan chạp ở đóm khang ở một thiệp nắng bông phaôn ạch ở một mơ to là khang trong hôn được bảo dân trong tạm đó nâng ngay bông ở khang thay hay đồn lá bông comment chân má ok bông vậy tới cứ khang trong hôn bỏ nhóm sẽ ăn mà chọc mà sẽ ăn từng một thiếp sẽ ăn từng mẹ lụa xe mẹp đầm lấy nâng xe bà cám cứ dưng thường nghĩa chung bông tay một đòn chà chắc nâng thêm xong bằng hai nâng một thiếp bằng to tiết chà chắc một thiếp bằng phê đi đá cứ xâm đập cao một thiếp đếp áp bì bìa tay một đón cứ một thiệp viên sao sạch mình tèm chắc bà xin chỉ bông pha ôn xin lạnh nơi bà phê nâng bông pha ôn ai chiêu nơi khang trong hôn vị ấy được bà dương xong bán là dương mình buôn pha phê buôn pha quá xin lạch chỉ ngay cho rơ đo bông pha ôn chắc chắc bông xin lạnh pha nát của dương miền này mình buôn pha ngoài có hóm chúc bỏ miếc pha xài chắc sao sạch mình tèm nâng ngay bông ra tận nạo vì sao chăm nhung tạ tông tờ bông chàng chắc xe mẹp mô thiệp ở bộp hệ tầm to tiện ní cứ xe mẹp ở xâm đập cam thi điệp ạp đi tiệm đứt ní mô thiệp điệp mây thay khá ăn mẹn tèn hay vì mình buôn phoa đứt ní chàng chân xin mẹ bông phôn để quát xin lạnh nơi mô thiệp bập hệt nâng bông phôn ái chiêu nơi khang trông hôn để bảo vệ ấy ở dân trong bán xin mẹ bông lây nâng quân lập hiếp dân trong tình địa chung bông phôn tay mặt đòn xin bạc căm rồi hả chàng chân nâng khâm xôn thưa các bằng hang chung nơi mô thiệp bằng to tiếp chắc sẽ mẹ một thiệp mình đấy cứ nhân ra nơi không cần một thiệp điệp ạ vì việc được khía cứ một thiệp mình một ở bếp đông tại mà đón đầm nàng ôi ca phải em là hai em ở xin lãnh khía xuyên xuyên tại mà đón chắc mà xin chị bông phá ôn cực đôi chìa bông bông môi chùm nuôi để con mình cùng vô đường điệp cá còn ai chiêu nơi bập hết một thiệp điệp mát mình đầm lấy xong rồi thì mình đầm lấy nâng cùng được hiếp chàng chắc mình buôn phá mình buôn chùm đơn xin lạp bông phá ôn bé cái đó nó sẽ ăn luôn ạ à con bóng cho hay xem mẹ một thiệp bập hệ đi đá cư dân pra xem đạp cam thi đi bà bì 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 mình buôn phoa đuôi thân ý á chàng chân xem mẹ bông bông này quát cho chất xin lãnh nơi mô thiệp nâng bông bông ách cầm mỏng tục bán mình buôn phô á chắc mô thiệp ở to tiết nhưng theo lượng sơ ca bằng hàng chui như tài mở đống chắc mô thiệp ở phép nít bông bông ách thở mang trởn ca mịt thì chắc đôi chị bị thi lăng xe khô cần ná
ពិធីភ្ជាប់ពាក្យអញ្ចឹងបងប្អូនអាចខលនៅម៉ូដធៀបប្រភេទនេះបានគឺវាស្រស់ស្អាតមែនតើយើងមាន4ពណ៌ហ៎អញ្ចឹងនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញពីម៉ូដតែម្ដងតែសម្រាប់ទាំងពីរម៉ូដនេះគឺបងប្អូនអាចប្រើបានកម្មច្រើនកម្មវិធីដូចគ្នាអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ស្រឡាញ់នៅម៉ូដធីបនេះគឺយើងមាន4ជម្រើសគឺយើងមាន4ពណ៌គឺយើងមានចាសសន្តោគឺយើងមាន3ពណ៌សម្រាប់ឲ្យបងប្អូនជ្រើសរើសចាសអញ្ចឹងសម្រាប់ម៉ូដធីបប្រភេទហ្នឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចង់បាននៅម៉ូដធីបដែលមានតម្លៃសមរម្យអញ្ចឹងបងប្អូនអាចជ្រើសនៅប្រភេទម៉ូដធីបហ្នឹងបានតែយើងមាន3ពណ៌គឺពណ៌មាសពណ៌ស្វាយនិងពណ៌ក្រហមបងសំអឿនបងអាច comment ជាលេខទូរស័ព្ទនិងទីតាំងមកបងបើសិនជាបងចង់បានម៉ូតប៉ាន់ធៀបថ្មីចា៎ហើយម៉ូតធៀបនេះដែរយើងអាចប្រើបានច្រើនកម្មវិធីដែរគឺម៉ូតវាស្អាតស្អាតមែនតែនហើយតម្លៃសមរម្យសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចង់បានធៀបតម្លៃសមរម្យបងប្អូនអាចជាវនៅប្រភេទនឹងបានវាពួកអីវាបានច្រើនប្រើបានច្រើនកម្មវិធីមាន4ពណ៌4ជម្រើសសម្រាប់បងប្អូនចាំម៉ូតធៀបប្រភេទនេះដូចគ្នាការរចនាម៉ូតឆោះស្អាតមែនតែនអាចប្រើបានច្រើនកម្មវិធីបងសម្រាប់ម៉ូតធៀបប្រភេទនេះហើយតម្លៃវាសមរម្យយើងធានាគុណភាពនិងតម្លៃជូនបងតែម្ដងអញ្ចឹងបើសិនជាបងស្រឡាញ់ម៉ូតធៀបប្រភេទហ្នឹងបងអាចតាក់ទងមកខាងក្រុមហ៊ុន VA របស់យើងខ្ញុំបានមាន4ពណ៌4ជម្រើសសម្រាប់ម៉ូតធៀបនេះដែរគឺយើងអាចប្រើបានច្រើនកម្មវិធីដូចគ្នាម៉ូតវាស្រស់ស្អាតមែនតែនយ៉ាងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ស្រឡាញ់នៅម៉ូតធៀបហ្នឹងបងប្អូនអាចកម្មង់ឬក៏ធ្វើការជាវនៅខាងក្រុមហ៊ុន VA របស់ខ្ញុំបានវាមាន4ជម្រើសឲ្យបងចា៎ហើយបន្តមកទៀតគឺម៉ូតធៀបនេះគឺវាមានរូបរាងហាងទូចល្មមសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ពេញនិយមស្រឡាញ់ការចូលចិត្តម៉ូតធៀបដែលមានទំហំទូចល្មមបងប្អូនអាចជាវនៅម៉ូតធៀបនេះបានហើយតម្លៃវាសមរម្យទីមាន4ជម្រើសដូចគ្នាចា៎អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូននៅម៉ូតធៀបបន្តទៀតសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ឡើងគេហដ្ឋានថ្មីដែលគាត់មានគម្រោងឡើងគេហដ្ឋានថ្មីបងប្អូនអាចជាវនៅម៉ូតធៀបនេះបានគឺស្អាតស្អាតមែនតើដែលយើងមានជារូបផ្ទះនៅខាងមុខធៀបនឹងតែម្ដងអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនក៏ដូចជាបងបងមួយចំនួនដែលគាត់មានគម្រោងនឹងធ្វើពិធីឡើងគេហដ្ឋានថ្មីបងប្អូនអាចជាវនៅប្រភេទធៀបនេះបានដែលយើងមាន3ពណ៌ចា៎អញ្ចឹងនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ផងដែរសម្រាប់តម្លៃបងប្អូនអាច inbox ទៅខាង page របស់នាងខ្ញុំបាននាងខ្ញុំនឹងឆ្លើយតបជូនហើយសម្រាប់ក្នុងថ្ងៃនេះដែរនាងខ្ញុំគ្រាន់តែបង្ហាញជូននៅម៉ូតធៀបថ្មីថ្មីនាងខ្ញុំអត់ទាន់និយាយលម្អិតពីម៉ូតធៀបហ្នឹងទេអញ្ចឹងនៅសម្រាប់នៅថ្ងៃស្អែកយើងនឹងមានការផុសនៅរូបនិងលេខកូដធៀបតែម្ដងដើម្បីងាយស្រួលឲ្យបងធ្វើការកម្មង់ចា៎ហើយម៉ូតធៀបប្រភេទនេះដែរគឺក្រហមកំញីសម្រាប់បងប្អូននិងឬក៏មិត្តអ្នកបោះពុំឬក៏បងប្អូនដែលគាត់មានគម្រោងរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ឬក៏ធ្វើកម្មវិធីមួយដែលគាត់ស្រឡាញ់ពេញចិត្តនៅពណ៌ក្រហមចា៎អញ្ចឹងបងប្អូនអាចជាវនៅប្រភេទម៉ូតធៀបនេះបានហើយប្រភេទទាំង3នេះគឺវាមានទំហំរៀងគ្នាគឺធំធំខ្លាំងធំល្មមនិងទូចល្មមអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនស្រឡាញ់នៅប្រភេទពណ៌ក្រហមកំញីហ្នឹងបងប្អូនអាចជាវនៅប្រភេទហ្នឹងបានដែលម៉ូតប្រភេទជាប្រភេទហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើបានច្រើនកម្មវិធីយើងអាចធ្វើជាពិធីឡើងគេហដ្ឋានថ្មីពិធីខួបកំណើតពិធីជប់ពាក្យពិ
ิธีจุบเลี้ยงจังบางคนอาเชียในมดประเภทเพียรีแมนกรมพลวีเอจะมีติดตั้งในแข่งเจิงต้นหมกหนึ่งครั้งที่อยู่ที่ไรวัดก็ฮะให้บาสันจิมองจังมองข้างนั้นบองไอจินเนตถนนตามเลยคุยกับโซนแปดสับรำเบย์รำปีเลยมาเพย์รำปีรำบุญเลยหกสับรำรำบุรำมวยเลยไก่สับรำบุญแค่นำมึงใส่เต็ดคือโซนไก่สับรำบุญบุญใบน้ำผมบุญเลยแปดสับรำเบย์จังมองไอจินเนตถนนตามเลยตื่นสับหนึ่งแบนจะให้มึงเต็ดสมัยโมเทปเพย์ได้สมัยการเมทีเรียบอภิปิปีจังสมัยบองพอนก็โดยจีบองไหนบองบองไหนก้อนมันกลมรวมเรียบแก้ก้อนสลายเนื้อโมเทปเพย์ปอกกระห้องกำมันใหญ่นึงบองบอลไอจิ้วเนื้อประเภทโมเทปนิแมนดำไหลซอมร้มใช่ฉะนั้นนั่งมวยเป็นเตี้ยสมัยปิดที่คู่กันนัดอยากดูคันนี้คือโมดสะอาดเหม็นแตนสมัยบองบอลดูกรอบมัดมวยจำนวนได้กดสลายปอกกระห้องกำมันใหญ่ยักกดไอเออชิวในประเภทโมเทปกับหอมนิมันจ้าจ้าในช่วงส้มโจทวยการบางแห่งจุนในประเภทเทปสมบัติเทปบอลวันหมดดองจ้าจ้าสมัยนี้ยังมีชีเทปประเภทแหวนบองโอนไอ้บาสันจิตบองโอนด้วยกอบองมือจุ่มเงินได้ก็สลายประเภทที่บองแวงจังบองไอจิ้วประเภทนิดแมนแจ่งอันนี้สมัยประเภทเทียบคล้ายยังมีปอซอการจัดแอปมดการดีไซน์คือสะอาดแมนแตนจังบองโอนไอจิ้วแมนในคางกรมหุ่นวีเอ็กบ่อยยิ่งตัวตายเหมือนดองจานนี้ของแม่ไม่ปอดแซกอันนี้ยังเผอบ้านก็ไปที่บ้านหนังอ้อนี่ห่อจานจังแกบางไฮโมเทปจังคราคือโมเทปโมเทปบนกระทันจังมองพอในก้อนมีนกลมรวมเทือกการไปที่กระทันบ้องไอจิ้วหนึ่งโมเทปประเภทนี้แม่แต่ยังมีประเภทเทปคลายนี้จ้าก็ยังมีปีจุ่มเรอการจ้างสมัครบ้องโอนในกอดเมนกลมรูทัวร์จีบิธีบ้องกับท่านบ้องโอนไอจิ้วในประเภทโมเทปนิดแมนจะให้นิบบ้องกับท่านด้วยคืนนี้เป็นได้ประเภททิพเวงสมัครบ้องโอนในกอดสนั่งประเภททิพเวงกับไอจิ้วในประเภทบ้องกับท่านนิดแมนแจ้งสมัยไงนั่นคือยมบาลเหมืองแห่งจุนเนอร์โมเทปทำไมได้ยินหลังแจ้งดูแล้วมองเห็นได้แค่ทำไมนั่นคือยมบาลเหมืองแห่งจุนดูเราอะไรให้สมัยเลิศแค่สักยังหนังมีนแก่พ่อจีรุปปิ้งแต่เหมือนน้องให้ยังหนังพ่อจีเลยก็สมัยมองโอนงี้สรุปดับมองโอนในกอดสลังกอดแอดเซลตกแต่งกอดแอดเซนโจมิเซกโจอินบุกแห่งยมให้แอดแต่แนตโนงกำบองไปแห่งยมแบนคืองี้สรุปใช่จังการบังไฮนโมเทียทำไมคือนิคชมส้มจอบแต่ปนนังแต่มาดองให้นิคชมส้มเจ็ดแทนในสัปดาห์ก็แล้วยังหนึ่งมีนแกเล่นเกมชอยสนุกเช่นชมวิวบีเอต่างๆนี้จังบองโฟนในกอดบ้านโจมเมอร์หนึ่งไงนั้งบองโฟนไอซ์แซววิดโอนั่งหรือกับบองโฟนไอซ์แซวตกสมัยสมัยตั้งสัปดาห์ก็แล้วแมนนะตั้งสัปดาห์ก็แล้วยังหนึ่งมีนแกเล่นเกมชอยสนุกจังการไล่การบังไฮการไล่บังไฮเนอร์โมเทียบแต่บางทีคือสมจับแต่ปนนั่งให้ยังหนังจุกคืนเนอร์สัปดาห์กราวเทียบเนอร์ไทยซับจังมนหนังเพื่อการไล่เนียงเฮียมหนังพอสเตอร์จมีบหนังจูนมนจังบองฟอนแต่กวาดบานเมอร์เนอร์คงไล่เนอร์คงไงนั่งบองฟอนไอเตอร์โจเล่นเกมเนอร์ไทยสัปดาห์กราวไทยซับแมนบองติดแจ้งจังเลยซาแต่เป้ไปเรียยังการแต่คลายยังนิคชมส้มเพื่อการจมดิบเรียแต่บันดังแต่บันดองแจ้งจังสิจงกล้านิคชมก่อส้มออกก้นดอล
bông phụ để quạt ban cho mơ ca này để bảo nên chấm hay nên chấm có xong ở con nọ tại chân tại tay tại control vị ấy để bảo dương chấm hay thua ở công hôn vị ấy bảo chấm đi chấm đàn đó thay nấy có đại sao ca control vị tại chân nơi tam được cái này phân vân đang bật đặt hai mươi chấm luôn phần này chắc chắn xong ở lần nghỉ đi thì chưa lần nghỉ này sau sẽ ai xem mẹ bông phụ hay xong ở sẽ bật lọ từng ở khi nè ở con chúc khi sắp bật đặt ra rồi.